Hello, hello, dam ṭhan ha maw mei niruk 6 May zinglei thawngchimnak nan tong ṭhan hna. Tuzing kan ruah ding pawl he atu lio a lar ngaimi Dr. Sukhar nih Paletwa khuapi cu AA a pek hna timi kha thawngpang kan theih. Paletwa khuapi AA a pek hna timi kong he pehtlai in mipi sinah biahalnak ka van ngei ve te lai. A pahnihnak ah Tongzang peng ah kum 13 nu ngakchia hriamnam he an ṭhipphai i hramhram in an kalpi. A kalpitu ralkap pakhat cu CDF Tongzang nih an tlaih timi kha thawng kan theih i thil a cang ning a tanglei ka van langhter te lai. Cun a pathumnak ah kan ukmi hmunhram pawl chuahtak kan tim lo tiah TNLA nih an chim. Mah kong pehtlai tanglei kan van fianter te lai. Point tete lawng ka van rel lai. Palinak ah Salin peng kahdohnak ah sac ralkap 27 an thi, minung 30 hrawng hliampuh an si timi kha thawng kan theih i zeitindah thil sining timi kha ka van langhter chih te lai. A panganak ah Hnaphong pengkomh April thla chung kahdohnak ah Major pahnih tel in sac ralkap 39 an thi timi kha thawngpang kan theih. E tuzing kan ruah ding cu mah puai ngai kha si lai i puai ngai kha pakhat hnu pakhat step by step i fianternak ka van tuah lai i kan kalpi tuan hna lai. Thawngpang chung kan luh hlan ah mipi sinah nawl ka van duh ṭhan rihmi hna cu CBA, CCA ti um hlah sehlaw CC lei zong pal ahcun pal ding te kan tuah lai i CB lei zong pal ahcun pal ding te ka chim lai. Tuzing zong hi CDF Tongzang lei i kum 13 ngakchia hriamnam ṭhipphai ah a kalpitu zong tuzing ah thawng kan theih. Mah kong zong hi fiang ngai ka van langhter te lai i CC lei sualnak an tuah cu CC lei zong ka chim lai, CB lei zong sualnak an tuah cu CC lei zong ka chim lai i CC na ṭan e ti phun i ka timi tete nan um ṭan hlei um lo. An palnak te kha ka langhter ko. A ruang cu Chin mipi ka dawt hna, kan dawt hna caah a si. CB lei an pal ahcun an palmi hmu ko bu dai ti kan um ahcun hmailei ah Chinram ca ṭih a nung lai. CC le an pal ko bu in dai ti kan um ahcun hmailei ah Chinram ca ṭih a nung lai. Cucaah CC CBA timi lungthin kha na lawm um hlah sehlaw Chin the Chinland Information pan ṭan hlei ka ngei lo an palnak tete kha ka langhter timi ka chim ka van duh hmasa. E van chim ṭhan ka duh rihmi cu nifatin Laiholh tein thawngpang ka chimmi theihpi nan duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe rak kan tuahpiak ve ung law subscribe nan tuah ahcun nanmah nih thawngpang kawl hau ti lo. Thawng ka chimmi YouTube ah ka chiah bak in notification lut lai i nan phone ah voikhat nan hmet lai i thawngpang nan ngei kho colh peng lai timi kha chim ka van duh chimi a si. Okay, sia cu thawngpang chuak ka lut hna lai. Pakhatnak ah chim ka van mipi sinah hal le chim ka van duhmi cu zeidah a si ti ahcun atu lio in siseh nikum in atu tiangah Dr. Sukhar nih Paletwa khuapi cu Rakhan AA kut ah a pek, Rakhan AA a pek hna tiah khan thawng kan theih. E, a si ahcun keimah le kan biahalnak um ve i atu tiangah ka page zong ka ṭial Chinland Information page zong Dr. Sukhar nih Paletwa khuapi cu AA a pek hna timi bia a chuah caah a chimtu kha tampi an um. Atu YouTube chung zong um in an um lai tiin ka zumh. Dr. Sukhar nih a pek hna timi cu thawngpang dik lo a si. Dr. Sukhar nih AA pawl cu ka khi umnak nawl a pek hna ti khi siseh law phundang seh a pek hna timi kha cu a dik lo. Tahchunhnak ah khual na ngei i ah ka hin ka van um chung lai ti hna sehlaw okay ti awk si. Asinain caan a zat tikah cun kir a zat tikah cun kir cang u keimah kum cang lai ti khawh si. Le tutan online chungah lih ning cu Dr. Sukhar nih Paletwa khuapi cu AA kut ah a pek hna timi kha a chuak. A pek hna ahcun khoi a chimtu hna evidence na ngei maw tete um maw? Dr. Sukhar nih a pek hna lio ah video tel um maw? Hmanthlak tel um maw? Cun asilole signature an tuahnak te kan ngei maw? Tete ṭha te kan ngei maw? Timi kha ka bia halnak cu a si. Mipi lungthiam buaiter ngaimi cu AA kut ah Dr. Sukhan nih Paletwa khuapi a pek ti kha si. Paletwa khuapi a pek ahcun ziah tete a um lo mipi nih tete kan langhter kho lo. Tahchunhnak ah bia pakhat kan chim tiah kei online chung bia ka chim tete ka ngei dih. Li ka chim lo zakhat ah 99 cu tete ka ngei. Tete ka ngeimi khi ralṭha tein ka aupi. Cu ve bantukin thil pakhat khat sual kan phawt hna ding a si ahcun tete ngei bu tein sual kan phawt ding a si. Tete ngei lo i mi pakhat khat sual kan phawt tiah taza kan cawi hna sehla zeitin hmanh kan tuah kho lo kanmah kan sung lai. Cucaah kanmah kan i vennak ding tuzing ka chimmi si. Nai nizan zongah Chin Brotherhood nih AA, CC nih AA an thah a van ti i CNFA lei spokesperson Salai Than Hnin nih kan tha lo. Zawtnak ah thimi si. Doctor record zong kan ngei dih. Medical record zong kan ngei dih timi a van langhter bak CB le an dai ṭhan. Ka chim duhmi cu atutan zongah. Ka chim cu tette a ngeimi le evidence a ngeimi nih ka teinak an hmuh. Ka chim cu ca tutan zong Dr. Sukhar nih Paletwa khuapi cu AA a pek tiin online chung a lar. Evidence pakhat hmanh um lo, tette pakhat hmanh um lo. Online ah cun aupi len, upa an si, ngakchia an si, tlangval an si, mino an si. An aupi len sinan tette pakhat hmanh an ngei lo. Hi tette a um lomi cu tulio kan dothlennak ah hin online chuan langhter lo hi phuan lo a ṭha timi kha tuzing ah van chim chih ka duhmi a si. Tette um ko, min a thut lio um ko, a pek hna tiin video um ko, hmanthlak um ko nan ti ahcun mipi sinah ra langhter um law mipi zong nih kan buai ngaimi thil si caah fiang kan duh ve, thei kan duh ve timi kha tuzing bawm hal pah in bia halnak zong ka van ngei chihmi hna a si. Okay, si ahcun pahnihnak chung ka lut lai i Mah tutan ka chim dingmi hi CDF Tongzang maw an si silole hriamtlai dangdang si timi a fiang lo. Asinain thawngpang kan theih ning le ka lei i Tongzang lei nih Tongzang lei i atu an tlaihmi i a nu nih a chim ning tein ka van langhter lai i kei ka zumhnak ah CC le an si men lai tiah ka ruah. CC ralkap CDF Tongzang si lai tiah ka ruah i fiang deuh ti zong ka van hlat te la le thil a kal ning kha ka van langhter tuah lai. Tongzang peng ah kum 13 nu ngakchia hriamnam he a ṭhipphai i hramhram in a kalpitu CDF Tongzang ralkap pakhat cu CDF Tongzang nih an tlaih timi kha thawngpang kan theih. CDF Tongzang a si ko ahcun hihi a herh ning in Chinland cozah nih dan a tat lai i biaceih zung ah a umpi lai. A herh sile thawngthlak lai, a herh sile a herh ning in dan a pek lai. I thil sining ka van langhter chap lai tanglei ah Chinram chaklei Tongzang peng Tong Tongtuang khua ah a ummi kum 13 nu ngakchia pakhat cu May ni hnih ni ah khan sorry CDF Tongzang ralkap pakhat nih hriamnam he a ṭhipphai i a ṭih a ṭih ai ṭihter kan ti ko lai cu hi hramhram in a kalpi. Cu ni lila ahcun CDF Tongzang nih an tlaih colh tiah Tongzang tualchung mi nih an chim. An pehchammi. Thilsuah a tuahtu CDF Tongzang ralkap cu Lungtak khuami a si. Zing suimilam pali le cheu hrawng ah khan ah khuapi chungah aa chawk i innkip a kingh. Nu nan um maw tiin a hal hna. Khuapi he aa naimi Tungtuang khua ah a kal i nu ngakchia i a nu cu biakinn ah thla a cam. Innka a hren ta lo caah pa cu inn chungah a lut i nu ngakchia cu meithal le a ṭhipphai i Tidim lei ah motorcycle in a kalpi. Thil a caan a theih ahcun khua a daih cang tiah Tongzang khuapi um tualchung minu pakhat nih a chim. Thil a caan an theih le cangka in innchungkhar nih CDF Tongzang Chief of Staff Pu Thang Suan Mong thawng an thanh colh. CDF Tongzang nih thilsual a tuahmi pa cu a hnu in an dawi colh i Velcin khua phan hlan ah an phan i an tlaih. Atu cu Tongzang khuapi palek sakhan ah an hren tiah tualchung mi nih an chim. CDF Tongzang Chief of Staff Pu Thang Suan Mung nih an fanu firpiak a tongmi chungkhar nih an duhning in kan tawlrel lai an ti tiin thawngpang an leng. A leng. Tongzang khuapi le a kiangkap cu CC ukmi hmunram a si. Fir a tongmi hi kum 13 nu ngakchia a si fawn caah khuasual phurh lak ah a nganmi khuasual phurh phunkhat a si. Chinland cozah nih atu lio ah an hmanmi phunglam ning in a bia an ceih te ko lai tiah thil sining a hngaltu Tongzang khuapi um minu pakhat nih Chin World Media ah a chim. Tongzang khuapi cu a liamcia 2024 May 23 ah khan CDF Tongzang tel in Chinland Council ralkap nih an ra lak hnu ah CDF Tongzang nih mipi ukhruainak an kalpi tiah theih a si. Okay, ka zawn hin zeidah ka van rel cang ko i thawngpang le thil sining cu like ka zawn te keimah comment zeidah pek chih ka van duh ti ahcun thawngpang ka relmi le thawng kan thanmi hna sawhsawh a si lo. Atu lio ah Chin ram chung ah siseh, India ram chung siseh, Malaysia siseh, hmun dang ka dang ah Kawlrampi ah siseh, ngakchia anmah lawng umter ṭih a nung tuk i ngakchia an duhnak paoh kalter le umter hin ṭih a nung tuk. A ruang cu India ram zong a him hlei lo. Mah bantuk thil a tuahmi tete an um cu Chin ram chung zong a him lo i Kawlrampi zong a him lo. Ngakchia tlaihhrem hei ti, cu lawng si lo ngakchia an duh na lo buin kalpi i lem hei ti le thil ṭhalo tuahpi tete hi a tam tuk. I mah bantuk thil a tuahmi cu kanmah ralkap an si ah, CB an si ah, CC an si ah, AA an si ah, ZRA an si ah, Chinram chung hriamtlai phu chungah a um ahcun Chinland CB le an si cu CB hruaitu hna nih a herh ning in rianṭuan hna a herh ning in dantatnak pe hna sehlaw Chinland Council chung an si ahcun Chinland Council nih herh ning in dantatnak pe hna seh timi kha chim ka van duh. Mah kong he pehtlai in atu ah thawngpang fiang ngaingai zeihmanh a um rih lo. Zei ruangah dah mah tu thil a can timi hi atu ah keimah zong nih a herh khawh ahcun phone zong chawn khawh kaa zuam te hna lai thawngpang fiang ka lak te lai. Hi chim ka van duhmi cu maw tu thil tete a tuahtu in cu kan ram a him lo ka ti Min Aung Hlaing kut ah um kan duh lo. Min Aung Hlaing ralkap hna kan ṭih hna caah thil ṭhalo an kan co an tuah kan duh lo caah kan doh. Cu ve bantuk in mipi hriamtlai ai timi atutan ngakchia kum 11 a kalpitu hi mipi hriamtlai sin si lo ṭha tein fianternak an tuar lo caah keimah le zong nih fianternak ka van tuah kho rih lo. Asinain mipi ralkap a si ko ahcun a herh in dantatnak pek ding si ko timi kha chim ka van duh. CCSC ah CBC ah buainak um hlah seh. Mah bantuk thil ṭhalo a tuahmi cu a herh ning in dantatnak pek i a herh ning in thong zong saupi thlak ding si ko. Mah kong he pehtlai in thawngpang pehzul in kan hlat lai. Mah tu thil ṭhalo a tuahtu an luatter i a pa a sullam ngei lo i mah tu thil ṭhalo a tuah ahcun sullam ngei bu a tuah ahcun thil dang si. Sullam ngei lo bu mah tu thil tete tu an tuah ahcun kan ralkap hna le kan mipi ralkap nih an cungah a herh ning dantatnak kalpi ding si timi kha tuzan chim si ka van duhmi a si. Cu ve bantukin kan fanu kan fapa tulio lawlaw seh zoh sawsawh awk an ṭha lo i daithlan in chiah awk an ṭha lo. A ruang cu tulio kan dirhmun a him lo i a ṭha lo. Kan dirhmun zohchih in zeipaoh kalpi ah a ṭha timi kha tuzing ah mipi sinah chim ka van duh i na fanu na fapa cu mah tu thil tete a um ve lo nak hna le ṭhipphainak le tlaih i kalpi timi tete le sualpi timi tete hna a um ve sual a um sual nak hna lo. Nu le pa kan fimkhur a hau timi kha tuzing chim ka van duh. Kan fale an duhnak paoh kalter hei ti, an duhmi thil paoh tuah tuahter hei ti, an duhmi paoh zul hei ti pawl kha a him lo. India ram si ah, Malaysia si ah, cun hmun dang kaa dang si ah, Chin ram chung ah Kawlram chung si zongah kan fale kan dawt hna ahcun mah bantuk an caw thil ṭhalo a can lo nak hnga fimkhur hna usih timi kha tuzaan van ca chih ka duhmi hna a si. Mah kong he pehtlai thawngpang fiang deuh tu than khawh kan van zuam ṭhan te hna lai ti zong ka van chim chih ka duh. A pathumnak ah kan ukmi hmunhram hmunhram pawl chuahtak kan tim lo tiah TNLA nih an chim. TNLA cu pakhat ah van fianter ka duhmi cu tuah Rakhine AA he phukhat an si. Alliance an si i Three Brother an si i MNDAA le AA le TNLA hi phukhat an si. I TNLA hi tlangcung hriamtlai a sual bakmi an si ve. Kachin ralkap KIA a buai hnawh pengmi le Kachin ralkap KIA he buainak a ser pengmi ram ram fir ai tim pengmi hriamtlai phu pakhat an si ve. Tlangcung hriamtlai cu an si ko nain tlangcung hriamtlai ah wanṭhat pakhat an si timi kha van langhter hmasa ka duh. A tanglei ah thil sining ka van langhter lai. Tang ralkap TNLA nih an lak i an uk cuahmahmi hmunram chuahtak an tim lo kong le Myanmar ram ah a cangmi lihninnak ruangah har a tongmi an tam caah kaphnih karlak kahdohnak a ngol chung rihnak a si ko. Nizan May nili ni ah tuahmi press conference ah TNLA chimnak nawlngei Le Wen Yeo nih a chim. Nongkyo, Kyome, Shepho le Mako le Mongmyo tel in kan uk liomi hmunram hi chuahtak ding in sac nih a kan nawl nain kan chuaktak lai lo. Sac nih a kan nawlnak hi kan hna a tla hrim lo. Chuahtak ding timhtuahnak a um lo i kan dirhmun a fek. Kan dirhmun fek tein kan dir ko lai. Kannih nih kan duhmi cu kahdaihnak hnatlak ngei i vanlawng, drone le hriamngan hman lo hi a si i kan mipi hna zalong tein an umkal khawh ding hi a si ko tiah Wen Yo nih cun a chim. A luancia April 28, 29 ni ah khan PSLF TNLA Lieutenant General Tarkio-kan hruaimi palai pawl le sac lei in Lieutenant General Ko Ko Oo hruaimi palai pawl cu China ram Kanmyo khuapi ah kahdaihnak hnatlaknak ngei ding in tonbiaruahnak an ngei nain a tlamtling lo. Nokio, Kanmyo, Shippo, Mako, Mongmyo le hmunram dang pawl chuahtak in Palong Mate ukhruainak hmunram a simi Namsan le Mantawn peng ah kir ding in sac nih an nawl hna caah kaphnih karlak kaphnih biaruahnak a tlamtling lo kong TNLA nih May nihnih ah khan an thanh. TNLA nih hin Nokio, Kamyo, Saphok, Mako le Maumyo tel in khuapi 12 an lak i ukhruainak an kalpi cuahmah. Kamyo khuapi ah tuahmi tonbiaruahnak a tlamtling lo le cangka in sac ralkap TNLA hmunram ah sac ralkap nih TNLA hmunram ah vanlawng in kahdohnak pehzulh in an kalpi ruangah innlo rawkmi a tam i tualchungmi thi le hliamtuar zong an tam an um tiah theih a si. E ka zong hin comment zeidah tuah ka van duh tiah cu tuna ka chim cang bantukin TNLA le AA le MNDAA hi phu khat an si i amah phu thum chungah pakhat hin cu virus a si cang. Zei bantuk virus dah a si ti ahcun a lak ciami Lashio khuapi cu MNDAA nih Min Aung Hlaing sinah a hlan cang. Cuve a pek cang. Cuve bantukin TNLA zong Min Aung Hlaing nih pek dingin tonbiaruahnak a ngeihpi nain atu tiang cu an duh lo. Asinain hmailei ah pek ti lam pe ti la lo timi cu kan thei lo thinphang ngai cu a si ko. Zeisipoah TNLA nih atu an chim ning kan pe la lo. A kut ah kan hlan la lo timi khan chimmi si. TNLA nih an chim te thil a kal ahcun a ṭha ngai ko lai. Nain an pek sual ahcun mipi caah buainak thil pakhat a chuahpitu le mipi ngaihchiattertu thil a si ti lai timi ka chim ka van duh chih. Okay, a palinak ka lut hna lai i Seleng peng kahdohnak ah sac ralkap 27 an thi, minung 30 hrawng hliampu timi kha thawngpang kan theih. Thil a can ning kha tanglei ka van langhter ṭhan lai. Mewe ramṭhen Salem peng Kokek Kotan khua ah rallam sial in a luatmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna i minung 27 an thi kong le minung 30 hrawng hliam an put kong Minbu pengkomh Battalion nih pakhat nih an thanh. Nizan May nili ah Salem peng Kokek Kotan khua lei ah rallam sial in a kalmi sac ralkap 130 hrawng cu tualchung hriamtlai phu nih lampi ah rabaw in an kah hna i minung 27 an thi. Minung 30 hrawng hliam an tuar. Cu kahdohnak ahcun Minbun pengkomh Battalion 1 Seleng peng Phakapha CZF Aya Muster le Mewe ramṭhen drone phu an ṭangṭi. Sac nih Wave 12 vanlawng in bomb lung 45 a thlak bu ah tualchung mi hriamtlai phu in ralkap pakhat hmanh hliamtuar lo tein hnu an tolh kho tiah theih a si. Okay, ka zawn chim ka van duhmi cu Sac ralhrang hi an thi thluahmah cang, hliam an tuar thluahmah cang. Mipi ralkap nih kan tei thluahmah cang hna. Atu Chinram le bang Chinram ah van tahchun sehlaw Chinram le bang ahcun Hakha le Tidim lawng tangmi si. Mipi hi kan lung a zor ding si lo i kan ngaihchia ding si lo. Kan kan rau tuk i bai ti ding si lo. Atu Hakha le Tidim lawng kan Chinram bang an ca tang. Cun hmun dang ka dang zong ah Kawlrampi ah tlangcung hriamtlai nih tlangcung hriamtlai le mipi ralkap nih kahdohnak an tuahnak hmun vialte teinak lawngte kan panh cang. Sac ralhrang hnu an tolh thluahmah cang. Tampi kan tlaih hna, tampi kan tha hna, tampi mipi sinah CDM an tuah in a ap cang. Min Aung Hlaing hi lungretheih a um cang i mipi teinak le kan panh cuahmah lio ah hin kan lungdong ding si lo timi kha tuzing van chim si ka duh. Panganak donghnak Hnaphan pengkomh April thla chung kahdohnak ah major pahnih tel i sac ralkap 39 an thi timi kha thawngpang kan theih i Thil a can ning kha tanglei ka van langhter tu lai. Karen ramkulh Hnaphan pengkomh ah April thla thlakhat chung lawngah kaphnih karlak kahdohnak voi 100 le voi 39 a chuak i Major pahnih tel in sac ralkap 39 an thi. Sac ralkap nih hriamngan le vanlawng in kahdohnak an tuah ruangah tualchung mi pahnih an nunnak a liam ko. Central KNU nih an thanh. A luancia April nikhat in 30 tiangah TNLA Brigade 5 le sac ralkap karlak ah kahdohnak voi 139 a chuak. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap lei in Major pahnih le Sergeant pakhat tel in minung 39 an thi. Lance Corporal pakhat tel in sac ralkap 55 hliam an tuar i building pakua rawk tiah theih a si. Sac ralkap pawl nih tualchung mi an umnak khua chungah timhciammam tein hriamngan voi sarih le raltuknak vanlawng in bomb lung 14 an thlak ruangah sualnak ngei lo tualchung mi pahnih an nunnak a liam i minung pasarih hliam an tuar tiah theih a si. Sac ralkap nih vanlawng le hriamngan in kahdohnak an tuar ruangah tualchung mi umnak inn le lo inn le pawcawmnak kawlhawlnak hmun a rawk i thinphang thlalau in an um hna caah a himnak hmun kawl in ral an zaam hna tiah Central KNU nih an langhter. Ka zung zeidah chim ka vun duh cu a cunglei he kha khat ko. Kahdohnak lei ah hin mipi hmai kan fongh thluahmah, kan tei thluahmah cang. Lungdong ding kan si lo. Kan ralkap mipi ralkap nih a remnak paoh ah a phawm cang hna i an kah cang hna. I Min Aung Hlaing hin song zatlaknak le a pan cang ko timi ka chim ka van duh i mipi kan lungdong awk si lo timi ka chim ka van duh. Pakhat van tel chih ka duhmi a um. Paruknak ah Myokina khuapi ah ngakchia chuakka bawte pakhat an hlawnmi an char timi kha thawng kan theih. Mah kong he pehtlai tanglei ah khan ka van rel lai i Kachin ramkulh Metina khuapi ah A laihri hmanh tan rih lomi ngakchia chuakka bawhte pakhat an hlawnmi an char ko, tualchung mi nih an chim. Nizan April ni 5 chunhnu suimilam pahnih le cheu hrawng ah khan No. 4 Sektapuro sang Xiaominthami tamnak dawr hnulei lam karlak ah ngakchia chuakka bawhte pakhat an hlawnmi an hmuh kong a hmutu nu pakhat nih a chim. An chiah lio cu kan hmu lo nain inn hnulei in bawngthlir kan tlaih lio ah ngakchia ṭah thawng kan theih i kan hmuh. Hlawn a tongmi ngakchia cu pate a si tiah a hmutu nu nih cun a chim. Ngakchia cu a laihri tanh ding in sizungpi ah kalpi a si nain a herhmi caan a hal hna caah a tlamtling lo i Saktapuro sang i KBC sakhan pakhat ah an laihri an tanpiak hnuah Saktapuro sang tualchung mi nih ṭha tein an zohkhenh tiah Kachin ramkulh ah hrambungmi Kachin News Group nih nizan May ni 5 ah an ṭial. Eka zong zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio Pathian nih fale hin thluachuah kan pekmi a si. Mah hin Chin Kawlram chung lawng cang si Chinmi chung zong ah tu thil tete a um timi a thawngpang kan theih tawn. Pathian nih a kan pekmi fale mah nu le pa nu zei ka ti lai voikhat nuamnak duh men i hrinmi fale hna mah bantuk te tu hin cu hrin lo ah khin ṭha deuh i zei ka ti lai mah tu taksa duhnak a sum khi a ṭha deuh. Zeihmah thei lomi ngakchia mah bantuk i lamkam ah an nun bu in hlon le chia kha a ṭha lo takmi le a dawh lo takmi si caah kanmah Chinmi cungah cu tlung ve tlung ve hram hlah sehlaw kanmah Chinmi cungah cu um ve hram hlah seh timi kha tuzing ah van chim chih ka duhmi a si. Okay, tuzing kan ruah khawhmi cu mah vial kha si sehlaw atu tiang kan YouTube channel thazaang kan petu nan dihlak cungah lawmman tampi kan nei. Tuchun chun nitlak thawngpang ummi vialte zaanglei ah than khawhtu ka van i zuam ṭhan te lai. God bless you all. Have fun, guys.